الحمد لله رب العالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين. صلوات ربي وسلامه عليه إلى يوم الدين. أما بعد، فإني أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أما بعد. Тахана хьахо лерина дерг хӀун ду хьуна аьлча, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь вайна билгалдина долу, вуно чӀогӀа вай ойла тӀеяхийта езаш йолу, вай тидам бан безаш болу, хӀора Делан денна, хӀора сохьтехь ойла езарий те аьлла хеташ долу хӀума, и хьахор ду вай. И хӀун ду хьуна аьлча, дера ду, хӀара вай кийрахь долуш долу вай дегнаш, оцу дегнаш чохь вай болуш болу тешам, тешар, хьо стенах тешаш ву, хьан дог-ойла мича агӀор дӀахьажийна ю, хьан оцу чохь и цӀаналла бохуш долу хӀума дуй те, и цӀаналла елахь, мича агӀор дӀахьажийна ю хьан и цӀаналла? Дела резо хьажийна ю те иза? Я АллахӀ Дала кхоьллина долу халкъах хӀуъа елахь бен доцуш, и реза хилар лоьхуш, цуьнан гӀуллакх дан гӀерташ дӀахьежош ю те ахь иза? Ихлас олу-кх цунах Ӏарбийн маттахь, искренность олу оьрсашна, вай дика кхетийта, ай, дог цӀеналла ю-кх иза. И ихлас хила йиш йолуш яц хьуна оцу АллахӀ Делан дуьхьа бен, нагахь вай чаккхене кхача гӀерташ вай далахь, тӀаьхьене кхача гӀерташ вай далахь, эхартахь АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, шен дика хила болуш лайшна кечйина йолуш йолу чаккхене, оцу тӀаьхьене, оцу беркате, оцу боккхачу бахаме кхача лууш нагахь вай далахь, тӀаккха и ихлас бохуш долу, и искренность бохуш долу и дог цӀеналла АллахӀ Делан дуьхьа бен хила йиш йолуш яц вай, хӀунда аьлча и кхечу хӀуманна дуьхьа хилахь, ай, кхидӀа дерг ша дерриге Ӏалам ду-кх, и АллахӀ воцург, кхидӀа дерриг ша дерриге Ӏалам ду иза. Ай, Дала кхоьллина хӀума ду иза. ДӀадер долуш, цхьана денахь кхачор долуш хӀума ду иза, амма вуьсур верг шен цхьа а накъост воцуш, массо а хӀума кхолла а кхоьллина, кхиа а деш, кхобуш хила волуш волу, и лекхара сийлахь хила волуш волу АллахӀ бен вуьсур воцу дела, тӀаьхье йолуш долу хӀума оцу АллахӀ Делаца доьзнарг бен дан а дац, цундела оцунах вуно чӀогӀа кхеташ, и вай дега тӀехь Делан денна болх беш хила дезаш ду вай. Цхьана сохьтехь хьан дог-ойла цхьана агӀор дӀахьовзинехь а, галъеллехь а, цхьа хӀумане сатийсана, цхьа хӀума дезар бахьана долуш, ле дегӀан лаам хьалавалар бахьана долуш, и хьан дог-ойла разъяьлла дӀатиллехь, чӀугшаршна разъяьлла йоьдуш йолу машен хьо новкъа нисъян гӀортар санна, хӀора Делан денна бохуш санна, оцу дегнашна, тахана и машенаш лелош болчу нехан маттехь аьлча, и ТО ян езаш ду-кх вай хӀора Делан денна. ХӀунда аьлча и дегнаша галдевллачул тӀаьхьа, цхьана агӀор уьш дӀадирзинчул тӀаьхьа, тӀаккха оцу адамегара дужур доцуш хӀума дац-кх. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен хьадисехь дуьйцуш хезна вайна, риваяташ оцу маьӀанций кеп-кепара ю. Делахь хӀара тахана цхьаъ ялор ю-кх вай. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун боху? «Инна ар-раджула», чӀогӀа кхераме хьадис ду-кх хӀара. Вай ойла йича, чӀогӀа кхераме хьадис ду хӀара. «Инна ар-раджула ла яъмалу аз-замана ат-тӀавил», боху. Хийла стаг баккъалла Ӏамал еш хуьлу и боху, еха йолуш хенахь. Кхечу риваятехь, шен дахарехь, дин дахарехь, дика Ӏамал еш дӀавоьду и боху. Цуьнан ялсаманенна юккъахь цхьа ша барам бен буьсур боцучу барамехь, ай, валарна герга ваххалц дӀавоьду и боху. Дика, ялсамане боьлуш болчу нехан Ӏамал еш хуьлу-кх иза. Къуръан доьшуш хир ву хьуна иза, маьждигехь ламаз деш хир ву хьуна иза, марханаш кхобуш хир ву хьуна иза, бусалба нах гуллучохь хир ву хьуна иза. ТӀаккха сагӀа луш хила а там бу иза, кхидерг хила а там бу цуьнан. Ай, дӀахьаьжча, оцу стага лелош долу хӀума гича, ялсамане гӀур болчу нехан Ӏамал еш ву-кх и стаг. Сумма боху, юхтаму лаху. عمله بعمل أهل النار». ТӀаккха вукху риваятехь ма-аллара, юха а хӀокхахь боху цо, юха а еха хен чохь ялсамане боьлхучу нехан Ӏамал йо цо, тӀаккха мухӀар туху цуьнан боху, يختم бохуш дерг, ай, хӀума чекхдоккхуш цхьа печать ца таӀадо. И санна, и шен дех долчу дахарехь цхьа болх бинчул тӀаьхьа кхано чаккхенехь дуьйна, и дахар чекхдолу цуьнан. بعمل أهل النار, жоьжахате боьлхуш болчу нехан Ӏамал ярцийний печать таӀадоккху цуьнан дуьйна, цуьнан дахарехь. Ай, цуьнан валар хуьлу хьуна, жоьжахате гӀур болуш болчу нехан Ӏамал ярцийний, والعياذ بالله. Кхечу хьадисехь Пайхамар, Ӏалайхиссалам, и вукху риваятехь вай хьахийна йолу, дӀавоьду иза шен дахарехь ялсамане боьлхуш болчу нехан Ӏамал еш, цуьнна оцу ялсаманенна юккъехь шибар барам бен биса а ца буьсуш, ай, чекхваллалц бохург санна дӀа а воьдий, тӀаккха АллахӀ Дала шена яздина долуш долу тептар хьалха а долий, жоьжахате боьлхуш болчу нехан Ӏамал я а воллой, оцу хӀуманна тӀехь цуьнан мухӀар таӀадой, ай, оцу тӀехь и валале, оцу тӀехь цуьнан валар а хуьлий, дуьненан дахар чекхдолу цуьнан, ай, дакъаза валарцийний. ШолгӀаниг хьахийна: «وإن الرجل ليعمل الزمن الطويل بعمل أهل النار». Баккъалла стаг хуьлу хьуна боху, жоьжахате боьлхуш болчу нехан Ӏамал еш хуьлу и стаг. Бусулба ма ву иза, делахь дуьйна цхьа къинош дуьйлу цуьнгара, ледарлонаш юьйлу цуьнгара, бусулба наха лелош долу хӀумаш лелош баш гуш ца хуьлу иза. «ثم يختم», боху, «له بعمل أهل الجنة». Делахь и шен дахар дерриге дӀадаханчу хенахь, и вукху риваятехь ма-аллара Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, жоьжахате боьлхуш болчу нехан Ӏамал еш дӀавоьду иза, оцу жоьжахатенна цуьнна юккъехь цхьа шибар барам бен ца буьсуш. Ай, и шен валар герга даггӀалц бохург санна йолу хан чохь, валале цхьа кӀеззиг хан йиссинчу хенахь, и мел елахь, тӀаккха шена Дала яздина долуш долу тептар хьалха а долий, ялсамане боьлхуш болчу нехан Ӏамал а йой, оцу Ӏамал тӀехь мухӀар таӀадо цуьнан боху. ТӀаккха и Делан пурбанца ялсамане гӀур болчарах хир волуш. И хьадис хезна волчунна ойланаш коьрта чу оьхур ю, къонах дуьйна, хӀинццалц дика дӀалелла волу стаг кхано тӀаьххьаренна гал хӀунда елли те цуьнан гӀуллакх аьлла. А важа цхьа боьха хӀума ю нахана гуш. Цхьа а лартӀахь цо деш хӀума дац, кхано дуьйна валар тӀекхочучу хенахь, со всеми почестями дӀавоьду кхин дуьйна, цхьа дикачу балха тӀехь лале. Дукха хан йиссинчу хенахь, шо хилийла и диснарг, кӀира хилийла и диснарг бен дац. Валале нислуш ву-кх и шолгӀаниг. Муха кхета веза те цунах? Делахь, вай дийдаш доллушехь дуьйна, Дала специально галдохуш ду те вай далле? Ле вай оццул Далла дуьхьал довла а долуш, вай боьха хӀумаш йолуш, вайна и Дела веза а ца везаш, вайна ца луушехь юха нисдеш ду те? Дера дац. Вайна цхьа а шеко йоцуш хаа дезаш дерг, оьрсаша ма-аллара, железно вайна хаа дезаш дерг хӀун ду хьуна аьлча, АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, и ша цхьаъ хилар санна, и шен хаза хилла йолу цӀераш юккъахь нийсо еш верг аьлла цӀе ю-кх цуьнан. Ай, хӀара дерриге дуьне, ша мел долу Ӏалам доьхна дӀадер ду хьуна, оцу АллахӀ Дала шен цӀерашех цхьа цӀе гал ца йолуьйтуш. Ай, невозможно ду-кх АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, цхьана секундна на миллиардную часть атома цо хьуна зулам дан, иза мустахьил ду иза. Ай, невозможно хӀума ду иза. ТӀаккха хуьлуш дерг хӀун ду тӀаккха, хӀун кхетам хуьлуш бу тӀаккха цул тӀаьхьа? Ай, хьо дика кӀант волуш, хьо хӀинццалц дика хьала елаш, кхано чекхволучу хенахь галваьккхина, Дала специально жоьжахате вахийта галваьккхина хьо? Дера ца ваьккхина. ВалӀиязу биллахӀ, АллахӀ Дела цӀена ву оцу кепара харцо, зулам дарх. Кхечу риваятехь еана долчу оцу хьадисехь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьллачунах кхетам тӀекхета вай цигахь. Стаг дӀагӀур ву шен дахарехь ялсамане боьлхуш болчу нехан Ӏамал еш. Цуьнан а, оцу ялсаманенна а юккъехь шибар барам бен буьсур боцуш. ТӀаккха шена Дала яздина долу тептар хьалха а долий, жоьжахате боьлхучу нехан Ӏамал йой, жоьжахате воьду и, бохучохь, Кхечу риваятехь йолуш йолу дополнение хӀун ю хьуна аьлча, «فيما يظهر للناس», аьлла Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамара олуш ду, цхьа а хӀума, цхьа мух-мухо аьлла дац, цхьа а бегашина аьлла дац, забарш еш аьлла дац, я иштта просто так алархьама аьлла дац цхьа а. Вайн кхетам нисбеш, табеш оцу риваято дуьхьал билгалдо вайна, и таг дика Ӏамалш еш вара иза. «فيما يظهر للناس». Нахана гуш долчу суьртехь. Ай, нахана гуш дара цо деш дерг дика хӀумаш ду моьттуш, амма бакъду цуьнан даг чохь дерг хууш дацара и адамаш цуьнан гонах дӀа долу. Цуьнан даг чохь чудоьлла долуш долу шайтӀа гуш дацара царна цхьанне а. Цуьнан даг чохь йолуш йолу куралла гуш яцара цхьанне а. Цуьнан даг чохь оцу бусулба нахана чу кийра йоьллина йолуш йолу хьагӀ гуш яцара цхьанне а. Цуьнан даг чохь цуьнан шен лаамаш кхочушбан лууш, валӀиязу биллахӀ, хӀава олу цунах дуьхьал. И шен прихоташ, шен дегӀан лаамаш, шена дезаш долу хӀумаш, ас со бохуш долу хӀумаш, и хӀумаш дезара, и даг чохь цуьнан цӀе летта йогуш йолу цӀе гуш яцара цхьанне цуьнан гонах дӀа болуш болчу нахана. И ламазе воьдуш хиллехь, ламазе воьдуш гуш хила хир ву хьуна иза, нахана и Делан дуьхьа воьду моьттуш. Амма бакъду, шен, оьрсаша ма-аллара, цхьа корыстный целаш яра-кх цуьнан. Кеп-кепара хила йиш йолуш ду и хьелаш. Цундела, и мел кхерам болуш ду и хьадис ойла йича, хьо хӀора Делан денна АллахӀ Деле, субхьанаху ва таӀала, гиний шуна цхьа нахана юккъахь, наха хӀуъа аьлчий цхьа а чот хетар йоцуш, ле шен цхьа, муха эр ду, цхьа сий-пусар доцуш волу таг дуьненан бахам я дуьненан дарж карахь долуш волчу стагана голашка эга реза хуьлуш ву-кх иза, шена езаш йолу хӀума цо елчхьаний. Цо шена и яларе сатуьйсуш, и реза ван гӀерташ хӀуъу леладо-кх оцу адамо. Адаман гола доьдуш долу адам дуй, и чӀогӀа сийсазалла ю иза, Дала лардойла вай цунах. Амма хьо адама оцу кепара, оцу АллахӀ Далла, субхьанаху ва таӀала, гола эга везаш ву-кх хьо, велха а воьлхуш, мохь бетташ оцу Деле, деха а доьхуш, и хьайн кийрахь оцу Дела везар, оцу Делах кхерар, оцу АллахӀ Далла гайта а гойтуш, везан Дела, ма валийтахьа со, везан Дела, галла бохуш. Везан Дела, сацадехьа сан дог хьайн дин тӀехь бохуш, хьо велха везаш ву-кх оцу АллахӀ Далла, субхьанаху ва таӀала, Делан денна. Хьайгара хӀуъа ледарло яьлча, мел йоккха ледарло хьайгара яларх, хьо хууш хила везаш ву хьуна, цкъа а дис ма делахь иза. Оцу ахь дина долчу къил боккха къинхетам болуш ву хьуна и хьан Дела. Ахь дина долу къа гечдалур доцуш кӀелвуьсур волуш вац хьуна и хьан Дела. Хьо шега вирзичхьаний, хьо шена дуьхьал волавелла веачхьаний, хьуна дуьхьал ведда вогӀур волуш ву хьуна и хьо кхоьллина волу хьан Дела. Хьуна Ӏазап дарца самукъадер долуш вац хьуна и хьан Дела, хьоьх къинхетам бан лууш ву хьуна и хьан Дела. Хьоьгара оьшуш дерг хӀун ду хьуна аьлчи, эцу хьайн дагций оцу АллахӀ Деле хьо хьаставалар, Цуьнга ахь дехар. Ма гӀертахьа хьанех реза ван, ма гӀертахьа минех реза ван. Ма тийсахьа дочун киснахь долу соьмеца, дочунга дочо хьайна дала там болуш долу шел лахара бен хир доцуш долу дарже, я кхидолчунги хьо ма ву вала везаш верг. Хьо и реза ван гӀиртина болуш болу нах, валлахӀи, хьо дӀа а воьллина, юхабирзинчул тӀаьхьа хьо дагавогӀур ма вац царна. Ӏали, ма къа ду-кх вай, баккъалла а ма къа дай вай. АллахӀ Дала гечдойла вайна. АллахӀ Дала къинхетам бойла вайх. Ибнул Къаййимас аьлла, Дела реза хуьлда цунна, Дала къинхетам бойла цунах, воккха Ӏелам стаг ву-кх иза. «إذا لم تخلص فلا تتعب», аьлла. Хьо нагахь Делан дуьхьа дог цӀена ваций хьо боху, ай, хьайн дагций хьо и Дела лоьхуш ваций, тӀаккха а ма хьегалахь боху. ХӀунда аьлча хьо результате кхочур волуш вац хьуна. Хьан чаккхе а дукха декъаза хир ю хьуна, хьо нагахь Делан дуьхьа лелаш вацахь. Ахь деш долу хӀума ахь даг чохь Делан дуьхьа деш даций, цхьаьна дена вай вовшийн дегнаш вайга деша ма ца лой. Оцу тӀе а хьоьжуш, хӀокхо и Делан дуьхьа дина те, я вукхунна дуьхьа дина те бохуш, дешалуш дац и хӀумаш. Амма АллахӀал тӀаьхьа, субхьанаху ва таӀала, хьуна хаьа хьайн даг чохь дерг хӀун ду. Хьуна гуш ду-кх хьайн даг чохь дерг, эхь и Делан дуьхьа деш далахь дацахь, хьайгара цхьа ледарло яьллачу хенахь, Делахь, юха хӀара къа ди-кх ас. Везан Дела, хьо воцчуьнга верза да цхьа а ма вац сан, ахь бен и гечдийр долуш ма дац суна. Хьоьга ца везаш, Везан Дела, со мича гӀур ву? Бохуш, и хьан дог а оцу Далла доьлхуш дацахь дуй, тӀаккха хьо чӀогӀа декъаза стаг ву хьуна. Нагахь Дала хьуна тавфикъ делла, оцу вахарх нагахь хьо сама ца валахь, вал-Ӏиязу биллахӀ, хьо мел чӀогӀа леларх, нахана хьан коьрта тӀехь мел йоккха чалма гарх дуй хьуна, хьо мел еха мажжина лелаш хьо хиларх, вал-Ӏиязу биллахӀ, кхано чаккхе хуьлучу хенахь, и чаккхе хьан декъаза хилахь, велла-кх хьо. АллахӀ Дала оцу пайхамаран хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахийна волуш волу и шолгӀачунах, иза, и ялсамане боьлхучеран Ӏамал йо моьттуш, кхано чаккхе жоьжахате боьлхучеран хуьлучарах Дала лардойла вай. Цундела пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисехь аьлла-кх: «لا تعجبوا بعمل أحد». Цхьанне стеган Ӏамалх иштта тамаш беш ма лелалаш бах. «حتى تنظروا بما يختم له». Шуна галлалц, оцуьнан чаккхе муха хир ю цуьнан галлалца, цо беш болчу балхах тамаш беш ма хилалаш, хӀунда аьлча тахана со дика кӀант хила там бу нахана гуш гергахь. ТӀаккха ас даккхий хӀумаш леладан там бу, ас нах цецбуьйлуш. ТӀаккха уьш сайх цец мел буьйлу, со гуттар а дуьхьал кхин чӀогӀа совса а совйуш, вал-Ӏиязу биллахӀ, кханалерчу денахь, нагахь ас и тахана лелош долу хӀума, ас и Делан дуьхьа деш ца хилахь, тӀаккха дуьхьал чаккхе оцу пайхамаран хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, чӀогӀа декъаза хир йолуш ю. И ЗагӀлул Наджжар бохуш ву-кх цхьа таханлера болуш болчу Ӏеламнаха цхьа Ӏеламстага, цо чӀогӀа цхьа хазачу дешнаш аьлла цо. Хьуна гича, хьажахьа, боху цо, дӀо Индехьа, вуно воккха учёный хуьлу хьуна иза, профессор хила там бу иза, хьан инзаре чӀогӀа программист хир ву хьуна иза, делахь дуьхьал бежанна Ӏибадат деш хуьлу и бах. Кхин цхьа атеист хуьлу боху, нейрохирург ву иза, амма ша дукха вуно чӀогӀа говза нейрохирург ву иза, кийра чохь, кийрахь атеист ву иза, тӀаккха Дала кхоьллина бохуш, Делах тешаш болчу наха, хӀара Дала кхоьллина бохуш дуьйцучу хенахь, и Делан кхоллам критиковать беш дӀахӀутту и. И шегахь долу Ӏилма чӀогӀа ду моьттуш. Ша кхоьллина ойла ца йо-кх цо оцу Дала. Делахь и шен кийрахь и дог дӀакъовладелла хилар бахьана долуш оцу атеизмций, и даг чохь и хьекъал ца хуьлу цуьнан. Кхиниг хуьлу хьуна цхьа мыслитель хир ву иза боху. Наха вийца а вуьйцуш, наха хийла дуьхьал гуламашка а кхойкхуш, телевизор чохь а гойтуш, кхечанхьа а гойтуш. Иза ван а вогӀий тахана дуьхьал хьуна пайхамаран суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, критиковать дан дӀахӀутту и бах. ХӀоккхахь хӀара кхачам бацар хӀокху бу, эццехь хӀун а динарг нийса дац, хӀоккхахь дӀориг галдаьлла аьлла ду, хӀоккхахь хӀара ду, догахь и ду бохуша, цӀий Ӏаьржий бохуш, беснаш а тохуша, дӀахӀутту и бах. Кхиниг гар ву хьуна боху, Ӏарбийн маттахь филолог хуьлу иза. Ай, дукха чӀогӀа хаьа цуьнан Ӏарбийн мотт. Шен грамматика а хаьа цуьнан, массо а хӀума хаьа цуьнан оцу маттах дерг. Амма и даг чохь Делах тешар ца хуьлу цуьнан бах. Керста ву-кх и. И дӀахӀутту хьуна боху тӀаккха Къуръан чохь еана йолуш йолу красноречие, я Къуръан меттан говзалла критиковать дан дӀахӀутту иза. ХӀоккхахь хӀара буква иштта нийса ца деана, дӀогахь иштта дош ала дезаш дацара, эцуьнан грамматический ошибка хӀоккхахь ду, тӀаккха риторик ошибка хӀоккхахь ду бохуша. И шен хьекъалций кхетам, шен кхетамций Къуръан критиковать дан дӀахӀутту хьуна боху иза. Эцу нахана дуьхьала кхиниш го хьуна бах тӀаккха. Къанвелла стаг го хьуна боху. И наха вуьйцуш хезар вац хьуна, ле газет тӀехь цо тоьхна статья хир яц хьуна, ле цкъа а и нахана юкъе кхойкхуш я баьрчче хоош хир вац хьуна иза. Амма бакъ ду, и шен даг чохь долу ийман бахьана долуша, мел шийла Ӏуьйре елахь хьала а гӀоттий, шийланиг бен хи дацахь шен ламаз оьций, Ӏуьйра ламазана хьала а гӀоттий, Аллаху акбар олий, Делан дуьхьа ламаз дӀа а доьхкий, ламаз деш воккха стаг гур ву хьуна. Хийла йоккха стаг гур ю хьуна, пенсие яхана, тахана елчий цхьа а цецвер воцучу кепара йолуш йолу, цхьанне дена мила ю ца хууш йолу, амма бакъ ду, перз марханаш кхаьбна а ца Ӏаш, суннат марха кхобуш хир ю хьуна иза. Буьйсанна хьала а гӀуьттуш, Ӏуьйкъа ламазаш деш хир ю хьуна иза. Кхиниг карор ву хьуна иштта, нахана мила ву, хӀун ду ца хууш волу, и Дела реза волуш йолу Ӏамал ян гӀерташ лелаша, и нах го хьуна бах тӀаккха. Шиъ противоречие ю-кх цигахь. ХӀара нах хӀокхарна нийса дуьхьал бохуш бу-кх. Оцу кепара сурт хьайна гуш хилча хьуна хаалахь бах тӀаккха. ХӀо Делах тешарций долуш долу хӀума, динций долуш долу хӀума цкъа а, цхьанне денна, хӀо хьекъалшций доьзна тасаделла дисина дац хьуна, хилла а дац хьуна. Ай, и белхаша дегнашций тасалуш бу хьуна. «فإنها لا تعمى الأبصار», Къуръан чохь Дала аьлла-кх, баккъалла а бӀаьрза хуьлуш дерш и бӀаьргаш дац хьуна, делахь бӀаьрза хуьлуш дерш кийрахь долуш долу дегнаш ду аьлла-кх АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала. АллахӀ Дела ву хьуна хьо нийса новкъа тӀе волуьйтуш верг. Вай хӀинца дийцинчунах цхьаверг нагахь кхетахь, тӀаккха хьекъалца-м ойла ян оьшуш ма дац, хьекъалан тӀаккха во внимание принимать деш ма дац бохург дац аьттехьа. Делахь хьуна хаалахь боху, хьо эгӀа ма лолахь. Деккъа хьекъалций хьо АллахӀ Делах тешар тӀе кхочур ву аьлла. АллахӀ Дала и хьан дог нисдеш ца хилча, оцу хьайн дагаций хьо Дела тӀе, Далла тӀе гӀерташ ца хуьлий, тӀаккха хьо и догӀу программист санна, индера, я кхиверг санна, я атеист санна, мичча агӀор цхьанхьа галваьлла дӀагӀур ву-кх хьо. Хьо тахана хьажа ваьлча, Дела воцучунна наха стенна Ӏибадат до те хьо хьажа ваьлча, хьо чохь дагардина вер воцучу кепара дукха хӀумаш ду-кх наха обожествлять деш. Дехкашна тӀехь Ӏибадат деш нах бу-кх, субхьаналлахӀ. Ма тамашийна болх бу иза. Цундела хӀо хьехамехь вайна даккха лууш долу мутт хӀун ду хьуна аьлчи, вай кийрахь долу дегнашций оцу АллахӀ Деле чӀогӀа доьрзуш хила дезаш ду-кх вай. АллахӀ Деле, Делан денна тоба деш хила дезаш ду вай, питанаш дукха долу дела. Инзаре дукха питанаш ду, инзаре ледарлонаш юйла адамегара, амма бакъ ду, и АллахӀ Дела воцург, и хьо кхоьллина волу Дела воцург, хьуна кхин чаккхе хир йолуш ма яц хьуна, хьо цуьнга ца верзахь, хьан чаккхе жоьжахате хир ю хьуна, вал-Ӏиязу биллахӀ. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьовсалаш, дукха деш хилла долу доӀанах ду аьлла ду. Аллахумма, массарна хийла хезна ду, дойуш хир ду иза. Делахь тидам бан безаш бу-кх цуьнан. اللهم يا مقلب القلوب. Я АллахӀ, и дегнаш керчош волу Дела, ثبت قلبي على دينك, сан дог чӀагӀде ахь хьайн дин тӀехь. يا مصرف القلوب, и дог-ойланаш хьайна луъучу агӀор дӀахьежош волу Дела, сан дог-ойла хьажае ахь хьайна муьтӀахь хиларе бохуша, и доӀа вай багара хӀора денна дала дезаш дац. Цхьа а де дала ца деза-кх вай, и доӀа вай Деле ца деш, и доӀа вай Деле ца доьхуша, хӀунда аьлча гӀуно чӀогӀа кхерамехь вай долу дела, вайца тӀом беш, вай дегнашций тӀом беш, вай дегӀан лаамаш бу. Вайна хӀо дегӀан дезаш долу хӀумаш хилла а ца Ӏаш, хӀо дегӀан гонаха Делан денна дуьнен чохь вайна гуш долу кхин йолу хазаллаш юй, бахам хилийра иза, кхидерг хилийра иза, марзонаш хилийра иза, и хӀумаш ерриге хӀора денна вай атаковать деш, вайца болх беш ю, вайна дуьхьал тӀом беш ю. ТӀаккха царна дуьхьал и вай дегнаш дала ца далийта гӀерташ, вай нагахь цхьа болх беш вай ца хилахь, тӀаккха и дегнаш, вал-Ӏиязу биллахӀ, даларна кхерам бу, уьш деллачул тӀаьхьа даха дог дац. АллахӀ лекхара волчу Деле доьху вай, вай дерриге дахар шена муьтӀахь хиларехь цо нисдар, оцу Далла муьтӀахь хилар тӀехь и вай дуьнен чохь йолуш йолу чаккхе хилийтар оцу АллахӀ Деле чӀогӀа доьху вай. Везан Дела, хӀара рузбан де кӀиран чохь уггар сийлахь долу Делий ду-кх. Везан Дела, бусулба наха хӀо рузбанехь цхьаьна тухуш ахь тӀедиллина хӀара перз кхочушдан даьхкина ду тхо, Везан Дела. Я АллахӀ Дела, оха баккъалла а доьху хьоьга, даггара доьху оха хьоьга, я АллахӀ Дела, тхан дегнаш хьайн дин тӀехь чӀагӀде ахь, тхан дог-ойланаш хьайна муьтӀахь хиларе хьовсе ахь. Везан Дела, тхан чаккхе дика хилийта ахь, тхо валар тӀедогӀур долуш долу дине, Везан Дела, де, хӀо дуьнен чохь, Везан Дела, уггар ирсе де хилийта ахь, цул тӀаьхьа ахь хьайн къинхетам бина, хьайн ялсамане тхо догӀуьйтур долчарах хилийта ахь, кош Ӏазапах, кош фитнах, къематдийнан Ӏазапах, къематдийнахь хир долуш долу питнах, оцу жоьжахатин Ӏазапах, Везан Дела, ахь тхо лардеш, тхайна безачаьрций оцу ялсамане чубогӀуьйтур болуш болу хьайн дика хила болу лайшех де ахь тхо. آمين. والحمد لله رب العالمين.